Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 6 mơ̆ng glông 27 truh pơ 38. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing pô glăk hmư̆ Kâo: Khăp bĕ kơ ayăt, hăng ngă klă brơi kơ ƀing pô pơrơmut kơ ƀing gih. Bơni bĕ kơ ƀing pô hơtŏh hơtŏm kơ ƀing gih. Iâu laĭ bĕ kơ ƀing pô pơčŭt ƀing gih. Hlơi pah meng ih, brơi bĕ gah anŭn dơ̆ng. Pô amă abăn sŏng ih, anăm hơngah brơi ao lĕ. Abih bang ƀing pô hlơi rơkâo, ih brơi bĕ. Pô mă gơnam ih, anăm tŭ glaĭ ôh. Hiư̆m ƀing gih kiăng kơ arăng ngă brơi kơ ƀing gih, ngă brơi bĕ tui anŭn mơ̆n kơ arăng. Tơdah ƀing gih khăp kơ ƀing pô khăp kơ ƀing gih, hơgĕt anŏ bơni kơ ƀing gih? Yua kơ ƀing pô soh sat khăp mơ̆n kơ ƀing pô khăp kơ gơñu. Tơdah ƀing gih ngă klă kơ ƀing pô ngă klă kơ ƀing gih, hơgĕt anŏ bơni kơ ƀing gih? Ƀing pô soh sat ngă tui anŭn mơ̆n. Tơdah ƀing gih brơi čan ling kơ ƀing pô gih čang amra mă glaĭ, hơgĕt anŏ bơni kơ ƀing gih? Tơm ƀing pô soh sat brơi čan ling mơ̆n kơ ƀing pô soh sat kiăng kơ mă glaĭ dŭm dŭm mơ̆n. Samơ̆ gih khăp bĕ kơ ayăt, hăng ngă klă bĕ, brơi čan ling bĕ tui kơ ƀu čang mă glaĭ hơgĕt hơgĕt ôh. Anŏ pơpŭ brơi kơ gih jing prŏng prin yơh, hăng gih amra jing ană pô kơtlông, hăng gih amra jing ană pô kơtlông, yua kơ ñu hiam hăng ƀu thâo tơngia, yua kơ ñu hiam hăng ƀing ƀu thâo tơngia wơ̆t ƀing sat. Gih thâo pap bĕ, kar hăng Ama gih thâo pap. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal tơjuh amăng thŭn đăo, thŭn C anai. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Samơ̆ mơtô ta hmư̆ anŭn, ƀơi, arăng hil kơ ta, arăng taih amăng phang nua ta, arăng pơmlâo ta. Ƀơi hmâo tơlơi mơak anŭn lĕ? Lĕ dơ̆ng ta thâo lĕ mơnuih ta juăt ngă glaĭ kơ dŭm mơta ta tơlơi arăng ngă kơ ta. Kar hăng amăng hră hiăp Adai mơ̆ng đưm, sô đưm. Nô, lơ̆m mơnuih ka ƀu thâo krăn biă mă ôh Khua Yang Adai. Lơ̆m anŭn arăng laĭ mơta kơ mơta, tơgơi kơ tơgơi. Anŭn. Yua anŭn kơ, anŭn tơlơi anŭn či laĭ, hiư̆m arăng ngă kơ ta, ta ngă glaĭ kơ arăng yơh. Anŭn. Anŭn yơh ta kâo hmư̆ mơ̆n. Mơtô anŭn tơdah arăng pơmlâo ta, arăng djik djak kơ ta, biă dah ta ƀu thâo laĭ glaĭ, ta kŭp akŏ. Anŭn yơh mơnuih ta Lĕ mơnuih anŭn lil, mlŭk, ƀu thâo pho. Hơtai ala ia. Ala ia ñu čoh anŭn huăi ruă ôh. Tui anŭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ngă glaĭ ôh. Samơ̆ tơlơi mơak kơ ƀing ta anŭn, kơ dah lơ̆m ta ngă glaĭ kơ arăng anŭn, ƀơi anŭn ta ƀu thâo. Kơ dah ƀơi anŭn arăng thâo hloh kơ ta, arăng kơtang hloh kơ ta. Lơ̆m ta kiăng ngă glaĭ kơ arăng, jai mlâo kơ ta dơ̆ng. Ƀu hiam ôh, ƀu ba glaĭ kơ ta tơlơi hmâo yua ôh. Anai anŭn Yêsu Khua laĭ kiăng kơ pap, pap wơ̆t kơ ƀing ayăt ta. Ngă hiam kơ djŏp mơnuih. Mah ñu ngă sat kơ ta, ta ăt ngă hiam kơ ñu mơ̆n. Tơlơi anŭn tơnap kơ mơnuih ta ƀu thâo ôh. Biă dah tơlơi mơak kơ ƀing ta, tơdah ta ngă tui anŭn, ta thâo pap tui anŭn lĕ, ta jing hrup hăng Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi mơyŭn mơak kơ ta. Ta jing ană Ama Adai. Anŭn kah pơƀuh ta jing ană Ama Adai. Yua kơ Ama Adai pap brơi kơ ƀing ta nanao. Ta mĭn lăng rĭm čô ƀing ta hmâo lu tơlơi soh. Biă dah Ama Adai ăt pap ñai brơi kơ ƀing ta. Ñu pap ñai brơi kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ lĕ tơjuh wơ̆t ôh. Ƀu djơ̆ lĕ tơjuh wơ̆t, 17 wơ̆t. Či lĕ nanao. Ama Adai pap brơi kơ ƀing ta nanao. Yua anŭn yơh ta ñu kiăng kơ ƀing ta jing hrup hăng ñu, jing ană ñu, thâo pap ñai nanao mơ̆n. Tơlơi anai ta iâu laĭ kah ta dưi. Ta rơkâo Yêsu Khua Jua Adai gum djru brơi kơ ƀing ta. Anŭn kah ta mơ̆ dưi. Ta laĭ, ơ Yêsu Khua, tơlơi anŭn kâo ƀu dưi ôh. Biă dah, ơ Yêsu Khua, rơkâo Ih pơplih pran jua kâo. Pơplih pran jua kâo hăng pran jua Ih. Kar hăng amăng hră hiăp Adai hmâo ƀuăn laih, kâo amra brơi kơ Ih sa hơtai boh phrâo, sa jua phrâo. Tui anŭn kâo mơ̆ dưi hơdip tui glông jơlan Ih. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta hmâo tơlơi anŭn. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.